svi smo jako znatiželjni glede naših gostiju iz New Yorka. Da, Willy, simpa su. Meni su simpa, meni su prvo bili simpa. Još prije nego sam ih vidio su mi bili simpa. Vidio sam ih i odmah su mi bili simpa. Vi ih mrzite u usporedbi s tim koliko su meni Daj simpa. za tebi, tak si dosadan. No, Veli vam, od tog lika meni srce ide waka waka taka. Maurice, nisi se javio za riječ. Stoga se tvoja gnusna opaska briše iz zapisnika. Jel još nekome srce ide waka taka? Ne? Dobro, onda šuti. Nekako jesi. Me ugrizu za rit! Koji je tebi došao vrat? Što se grizeš? Čovječe, pa zato što si mu večera. Što? Molim? Koja glupost. Daj, Maurice. Što znači mali griz na guzove među prijateljima? Evo, kricni me malo. Au, super, dobro. Tam gore. Nisu baš živahni, ne? Ali tak su krasni. O, joj. A imate kakvih živih ljudi? Ne, su samo mrtve. Hoćeš reći da živite u blatnim kolibama i brišete se rit s lišćem? Takvoj divljini! Ko se briše? Ajme. Ajme, svi skupa! Ali prije odlaska moram nešto objaviti. Zato začepite svi, molim. Hvala. Nakon mnogo dubokih i mudrih misletina u mojoj glavi, odlučio sam ti zahvaliti što si unio mir u naš dom. I da ti bude lakše, sad ću ti dati krasan oproštajni darak. Ne, nikako, zbilja, ne mogu ti uzeti krunu. Nema veze, ja imam veću. Čak ima i guštericu. Vidi kako se klima. Ajde, Štefan, mešaj. Spika! Misliš da im ne bi trebali reći da nemaju goriva? Ne, zašto upropastiti trenutak? Smiješak i maši.